Mae hwn jyst neu fi fel fatha bod yna rhyw fatha weird breuddwyd thing going on. Dwi'n mynd i weithio fe hynna, dwi'n meddwl. Helo, Elin Maredydd dwi a dwi'n dod o Sir Fôn. Dwi wastad ers dwi'n hwgan bach wedi tynnu lluniau. Oedd jyst yn rhywbeth o'n i'n neud. A do'n i rioed i cysidro ni dyfod gyrfa tan i fi adael ysgol a do'n i'n gwybod be i'n neud. So nes i wneud cwrs sylfa yn y Mangor. Mae'r ddau artist wedi bod mwy cynt yn neud pethau fatha mwy efo cyfrifiaduron a falle. Mae'n eitha difyr gweld nhw yn gwneud gwaith sydd ddim wedi cael ei wneud efo cyfrifiadur, dwi'n meddwl. Fel arfer, dwi'n perfformio fel artist. Dwi'n peintio weithio, dwi'n ar gwrs peintio yn aml fyddai'n gwneud. Dwi'n sgwennu lot a dwi'n creu darna waith sydd yn dod o hynny a pethau dwi'n sgwennu. Nes i wneud clawr i EP Breichau Hir. Syniad Steff oedd o bod ni'n cael cloria'r EPs i gyd efo'i gilydd ar wal. A bod fi'n peintio un llun mawr, a dyn pan oedden ni'n tynnu nhw o'na, oedden nhw fath o jigsaw. So mae'r gwaith dwi'n neud yn aml fwy amdan y broses o greu o'n hytrach na be dwi'n neud ar y diwedd. So dwi'n mynd rili gwybod be dwi'n mynd i neud efo yma. Dwi'n jyst yn mynd i fynd amdani a gweld sy'n mynd. Dwi'n angen tynnu sgidiau fi ffwrdd o. So dwi'n teimlo rili weird pan dwi'n peintio fy sgidiau mlaen. Yn hechneg i ydy neu golwg. A weithiau di brwysio'r paen ddim yn rili neu beth eisiau nhw'n neud, so mae'n eitha hwyl neud o efo dwylo. Os dwi'n sbio ar fawr i hir, dwi'n methu ddiodd efo. Dwi wedi dechrau rhoi gwaith i bobl yn, achos dwi'n yr unig ffordd na i ddim rhoi gan bin. Dwi'n eisiau peintio dros yr marciau cyntaf mae gormod achos dwi'n eisiau colli hynna. Felly wna i ddod yn dros dyn nhw chyfi bach wedyn. Dwi'n gwneud amdano bren neu fath e. Mae usually llichan y cheesy ynddi. Reit, I know stick. Lle dwi'n mynd i ffeindio un o? Oh, sbio! Dwi'n stack o'n... Oedden nhw'n cael dysgu fi pan ni'n gwneud cwrs sylfaenol i ddefnyddio pethau o gwmpas. Mae'n swnio really cheesy, ond ti'n angen pethau dryd i beintio stwff, as if you just iwsio stwff. Efo'r pren, achos bod gyfeir lot o liwiau yna, os dwi'n iwsio'r pren ac yn nid hynna fynd trwy'r paent, mae'r lliwiau yn sort of cymysgu fe gilydd. Mae'n anodd peidio nid o fynd y fwdlyd o dyna dwi'n really poeni, achos os dwi'n gwneud hynna ddim yn jyst yn edrych yn afiach. Dwi'n cymryd mae staff sydd wedi defnyddio yr paent. Maen nhw'n liwiau eitha sylfaenol. Er bod hynna'n neis, dwi wedi bod dod â mwy o liwiau mewn, ond wedyn angen cadw'r lliwiau sylfaenol, so bod o'n edrych fel darn, dau ddarn ar wahân. Dwi wedi mynd am biws afiach. Dwi'n licio biws. Well gyda fi ochr yma, na ochr yma, ond achos bod fi wedi gallu gwneud win, dwi'n bach yn limited, efo dyls fi wedi rhag weld hyn. Mae'n eitha neis fed bod o'n gornal, achos os fysa fod jyst yn un waw, sa'n mwy wahanol, achos bod yn gornal, mae'n fatha bod chdi'n cedda mewn iddo fo, chdi bach mwy. Dwi'n iawn, dwi'n meddwl, dwi wedi llenwi lot o fo fewn. Mae'n bach o fler, ond achos bod y beth rhogiad yn ei cynt yn eitha fatha tot rhywsyd, bod o'n oce, bod o'n gweithio. O'n i eisiau trio cadw o fewn y llinellau, achos
do'n i'm eisiau hynna gael ei golli nhw fo o gwbl. Achos os dyw'n waith rhwng pedair person, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod pedair person yna'n dangos allan. Dwi'n meddwl bod angen i'n fwy artistiaid Cymru gweithio efo'i gilydd i fod yn onas. Dwi'n meddwl bod yna ddigon yn o'n digwydd. Yn wedig, efo fatha gymaint o wyliau Cymraeg, efo cerddoriaeth a stwff, efallai sy'n neis yna fwy o gelf yn dod mewn i hynna, bod yna fwy o collaborations yn dymlaen.